ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้นะดูดีอยู่ Most of you guys look good. ธรรมะฟังอย่างเดียวไม่ลงมือปฏิบัติไม่ได้ผล Just listening to Dhamma without practice, you will never be able to understand it. If you don't understand it, and if you keep thinking about it or memorizing the scripture, will not get you anywhere. You need to practice. The moral precepts need to be kept. You need to practice. Do your formal practice. The rest of the time, try to cultivate your awareness during the day. Some people say they don't do the formal practice, they just do the daily mindfulness throughout. Whether you can do it? Yes, you could, but not for a long time. And then the mind would get scattered and busy. Mindfulness during the daily life is not a simple task. It's a lot harder than the formal practice. Actually, in comparison, the formal practice is like a soldier doing the rehearsal. But in daily life, it's like going to war. You in the battlefield. That's different. If you have never practiced or rehearsed anything, when you get into the real battlefield, you will not be able to fight very well. So practice is important. You will not be able to make progress in daily life practice. So these three things, you must be able to do it. The 5 precepts, hold it dearly. Second, do your formal practice. 3 is cultivate your awareness during daily life. The last one is the hardest. For people nowadays, the morality seems to mean nothing to them. There used to be one lady who had one son, and she never taught her son, to hold any precepts. I warned her to teach him to hold the precepts. She said no. Holding the precepts will make them falling behind others. Eventually, these two people have so many problems in their life. When you hold the precepts until it becomes something normal for you, in general, normally you have the precepts, you will be able to attain samadhi, and then you be brave. When you meet masters, when you have the precepts that are good, you will not be afraid. Most of the times when you see the masters and you feel scared just because the morality is tainted. This morning, there's like a former monk came. Both father and son used to get ordained here, but the father is still diligent at practice. I hadn't seen his son for a long time, so I asked him what his son's like. The father said he didn't come here very often because he doesn't practice very often. When you have the precepts, you be brave. You have awareness, you have samadhi. You won't be afraid of the masters. You won't be afraid of anything. Tewachat was very smart. He's not an ordinary person. He had a lot of perfections, but he's the envious type. He used to be able to achieve jhana, absorptions, had a lot of supernatural power, but the precepts were not good. So samadhi started to deteriorate. All the supernatural power that he had also started to become weaker and weaker.
So don't look down upon the ศีลข้าม precepts, เค the รือจนกระ morality. ทั่งไม่เห็นว่ามันสำคั You ญ cannot just receive the precepts from อย่างเว others ลา and you think ไป it's วัด not ก็จะมีพิ important. ธีกรรมอะไร Just like when we go to a อันนั้นเรา temple ต้อ or งมารัตนาศีลก่อน any แล้วก็ท่อง rite, ไปเรื่ you อย just ๆ have จ to บ start talking about ได้บุญแล้ว holding the precepts, and you thought that's ได้ it. บุญแบบนก The แก้วนกขุนทอง good deeds are ไม่ได้ done. คิดจะเอาไปท It's just like a singing birds. You don't really plan on ำสมาทาน implementing ศีล it ไม่ใช่ truly. ท่องวิสุงวิสุงลักขณะทายะ It's ไม่ not ท่อง about chanting the precepts. สมา No, ทาน it's ศีล not. คือตั้งใจตั้งอกตั้งใจ It's ว่าเราจะ actually รักษา setting the ศีล intention that you มัน would ไม่ต้องไป hold ข the อที่พระก็ได้ precepts. ตั้งใจ You เอาเอ don't ง need ก็ to ได้ go see the monk in order to do เล this. ยรู้สึกตั้งใจลำพังแหมเดี๋ยวมันไม่เด็ดเดี่ยว So when you have the จะไป intention, ส you มา have to ทาน be ศีลให้ตั้งใจว่า determined, เราจะรักษา resolute ศีล about เอา doing พระ it. พุทธรูปที่บ้านก็ได้ You can do it in front of หรื the อเจอ Buddha พระสง image ฆ์ right at สมา home. ทานศีลได้ If you see any monk, you can just set the intention. ศีลในเบื้องต้นนะต้องจงใจรักษาไว้ก่อนตั้งใจ So initially, you มี have เจ to ต be นา intentional about เรียก committing เจ to ต the นาวิรั virtues ต of the คือเจตนา morality. เจตนางดเว้น You have การ the ทำบาปอกุศล decision 5 ป to ระการ abstain เพ from ราะเราก็ any น่าจะ immoral ทำได้ actions. แต่จะทำได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง But whether you ถ้า can เรา do it, ทำได้ that's another ไม่เป็นก็ matter. Memorize what you're supposed to do, commit เป็นฆราวาส on keeping เราพูด this, จริง but ๆ whether นะ you can do it is เป็ another นฆรา thing. วาสเนี่ยจะ When ถื you อ are ศี a ล lay ให้สะอาด person, หมดจดจริง in ๆ order ทำ to ยาก hold the หลวงพ่อ precepts รู้ so เลยว่ามัน purely ทำยาก is really hard. It's เพราะ impossible. ก่อน I หลวงพ่อ know. จะมาบวชนะต้องอายุ 40 กว่า Before I became a monk, เป็นฆ I ราวาส was นาน 48 years old. I was มา a บวช lay ช้าเพราะ person ว่า for a long ต้องเลี้ยง time. พ่อเลี้ยงแม่อยู่ I didn't เป็น become a monk much later กิจ because ที่ I เรา had to จะต้อง take ท care of my ำถ้าเรา parents. อยู่ That ๆเรา was ทิ้ง my พ่อทิ้ง duty. แม่นะ I ไม่ just มีใคร couldn't ดูแลอะไร abandon เงี้ย them, and nobody took เรา care of จะ them. guilty I would ไม่ feel พอ too หมาย guilty, and I would not be able to practice well. ให้หลวงพ่อรู้ดีนะการที่เรา So เป็ I นฆราวาส understand, เนี่ย fully ถือศีล understand. นี่ I ยากจริง sympathize with the lay people that holding the precepts is so hard. อย่างแค่ข้อสุรานะไม่กินเหล้านะ For example, just like the fifth precept of not drinking คน alcohol, ในแวดวงรอบตัวเราก็กินเราไม่กินอยู่ค people นเดียว surrounding us drink, and you're the only one not drinking. สมัยหลวงพ่อรับราชการใหม่ When I ๆ was หรือตอน young, เข้า starting มหา out วิ as ทยาลั my ยใหม่ government ๆรุ่น job, พี่ or when I started the กินเหล้าชวน university, ให้กินเหล้าไม่กินแล้ว a เข้าห lot มู่ไม่ได้ a lot of seniors asked me, told มา me รับ to ราช drink, การ otherwise ถึง I เวลา wouldn't ต้อง belong กิน in ข้า any วห้ามมีกินเหล้า groups. นะ Or when you go with the เคย government ไปอบรมหลั officials, กสูตรอันหนึ่ it's ง about จิต time วิท and they ยา have ค to วามมั่น drink. คง I ไปตระ used เว to น attend a จังหวัดนู้น course จังห for วัดนี้ training the psychology of แต่ละจังห the วัดนะ national security. จะ We ต้อง had เอา to visit many provinces เหล้า up country. ตาก Each สาร and every province, they will bring the best, ให้ลังหนึ่งนะ the ต้อ alcohol, งกินเหล้ากันทุก like วันทุก cases, วัน cases of alcohol. So then หลวงพ่อ everybody ไม่ had กิ to น drink every day. But I wouldn't. ตอนเข้ามหาวิทยาลัยรุ่นพี่บังคับ When I ให้กิน started out in ก็ทำ university, แต่นิดหน่อย the seniors, they would ไม่ just ได้ force นะ us to ที่เรา use. แพ้ I would just touch it a little. And I พอเรา told them ไม่ that กิ I น was นานๆเขา allergic ค to น it. เขารู้เขาก็ยอมรับ So ได้ when I didn't drink it for a long time, people get used ถ้า to it รับ and ราช people กา could รหรืออยู่ในว take ง it. เข้า When ที I เนี่ย was โอ้เราจะไม่กิน a civil servant, it's so อ้าง hard. โน่นอ้างนี่ไป Surrounding เรื่ by อย these people who drink a ลำบาก lot, I had to make a lot of excuses. It was a หรื struggle. อบางที Or หัว sometimes หน้ากองเขาสั่งนะถ้า my ใครโทรศัพท์มาหาเขา superior, the ให้บอก leader, ว่าเขาไม่อยู่นะ my เขารีบ boss, ทำงานนะให้เรา he โกหก informed me that โอ้โหเรา he asked me to lie ทำ when ไง someone called him. He said, เนี่ยถือศีล just แล้ว tell ยา them กจริ I'm งนะ busy. ต้อง He's not ใช้ here. สติใช้ So I ปัญ had ญา to lie to them. ช่วยตัว So เอง it's really hard to hold the precepts. We had to use the บางคนก็โท mindfulness, รศัพท์ the มาพอคุยกับหัวหน้ากอง wisdom, being เราก็ smart. So พูด when เบา someone called me and then I picked ๆ up หัว the หน้ากอง phone สั่ง asking for ว่า my boss. ไม่อยู่ค But รับ my boss, I said gently, my boss อั told นนี้ก็ me ขี้โกง that ห he's น่อย not ๆนะ here. So it ไม่ was a ทำก็ little ไม่ได้ cheating, เนี่ยเป็น but คา I รวาส couldn't นะ not ไม่ do ถือศี it. ลถือศีล So นี่ it's ยาก really จริง hard. It's really ไม่ใช่ hard แค่ to หลวง hold the พ่อบอก precepts นะ purely. ใน It's ตำรับ not just ตำรา about what ก็ I'm บอกว่า saying.
It's actually, บอก it ว่าให้ says ถือศีล in ให้ the บริสุทธิ์ scriptures, หมดจดงดงาม being a lay เหมือนหอยสัง person ที่ holding the ขัดไว้ดี precepts แล้ว in นะ such a ทำยาก complete, full way, รู้จักหอย it's สังไหม really hard. หอยสังที่เขาเอาไว้รดน้ำสังนะ It's really hard. It's just เป็น like, หอยเอามาขัดซะสวยใช่ตัวมันกรุขระนะเอามาขัดแล้วสวย so it's almost like you cleaning เราก็ต้องตั้งใจนะพยายามทำให้ดีที่สุด a conch and make it shiny and beautiful. It's really อ hard. ย่างน้ You อย can't ให้ do มัน that ขา as ด a lay person. It's ศี just ล a อย่าให้ conch มัน still ขาด living in the ocean. Yeah. ถ้า So มันเกิด at ขาด least นะ make ตั้งใจ sure ใหม่ you มัน don't จะใช้ให้ violate ดี one ยิ่ of ง them ขึ้น completely. ตั้ง If ใจไว้ you have already violated any of them, แล้วการที่เรา reset your มี new ศีล intention, reset เด็ your ด new เดี่ยวมั่น commitment. คงนะ When you determine เว and ลาเราเจ resolute อครู about บา it, อาจารย์เราจะไม่สะทก when สะ you ท้า see น the ไม่ masters, อับอาย you ขา will ยหน้า not feel bad. You will not เจ feel อเพื่อน embarrassed. นักปฏิ When บั you ติด้วย see กันก็ friends ไม่ขาย who หน้า are practitioners, you will not feel ถ้ามี embarrassed สมบัติติดเนื้อติดตัวมา because มี you อ have ริย some ทรัพย์อย่าง assets หนึ่ง together with you, ไม่ต้อง the อาย noble ใคร assets that you accumulated. You don't have to แล้ be วเวลาที่เรา ashamed ลงมือ or ภาวนา embarrassed. บางคนบอกว่าภาวนาไม่เป็น So when you practice, I ทำ don't ไง know how จิต to ก็ไม่เคยส practice. งบเลย You keep telling me you don't know how to practice. ถ้า The เรา mind ถือ is ศีลมัน never ดีนะ calm. ตั้งใจรักษาศีล But ต่อ if you เนื่อง hold มา a ได้สักช่ว precept, งหนึ่งเนี่ย trying to be continue จิตใจมันจะ continue มี as ควา that มภาคภูมิใจ maintaining your มัน morality, อิ่มอกอิ่มใจ your mind will start to have the pride, พอ the เรานึกถึง fullness. ว่า You feel หลาย happy. เดือน When ที่ you ผ่าน think มา about เรา it, รัก you ษาศีลของ recollect เรา that ไว้ in ได้ the ดี past few months, ไม่ด่าง you พ had ร้อย been ไม่ trying to ทะลุ hold the ขาด precepts แหว่ง really good. They're not, จิตใจมันจะมีความสุข they นะ even, they มั didn't, นจะ you ปลื้มใจ didn't truly violate anything. Your จะป mind ลื้มใจ become มี happy. ความ You ยิน feel ดีพ proud. อใจ You feel glad. เรียกว่ามีปราโมทย์ชื่อป You ราโม have ทย์แปลว่า Pramote. ยินดี My name is Pramote. แต่ It ไม่ได้ means ยินดีใน glad. การทำชั่วนะต้องยิ But น it's ดี not ใน glad การ at ทำ doing ดี bad เราถือศีล deeds. มาแล้วเรา It's นึกถึ about ง being เราเกิด glad in ปราโม doing ทย์ good things, holding เกิ your ดความยินดี precepts, and you feel glad เมื่อ when มี you ปรา think โมทย์ about เกิ the ดขึ้น good นะ deeds that you've done. มันจะเกิด When you ปี have ติ this gladness, happiness, เกิดความ then you สุข have the joy, เกิดความ you ส have งบ happiness, นะ and you have สมาธิ calmness. จะเกิดอย่างง่ายดายเลย Samadhi will แค่เรานึก arise ถึงว่า easily. ที่ผ่านมาเรารักษาศีลมาอย่างดี Just นะ think about what you've จิต done ใจ by มีค holding วาม the precepts ยิน so ดีพอใจ well. ที่ได้รัก The ษา mind ศี will ล feel happy that จิต you've ใจ been มี holding ปี the ติ precepts well. มีความสุ The ขมีความ mind has เบิ the กบาน joy, เป็น has ห the นึ่งขึ้นมา happiness, feeling glad, สมาธิไม่ and ใช่ it ของ just ยากอีก become ต่อไป stable. แค่ Samadhi เรา is รั no กษาศี longer ลให้ดีนะ difficult. การทำสมาธิจะไม่ใช่ข So อง when ยาก you hold the precepts really well, เพราะจิตมัน Samadhi พร้อม becomes ที่ easy จะเกิดสมา because ธิ the mind แล้ว is มันเกิด ready. It's ready ยิน to ดี have พอ the ใจใน Samadhi. ความดีที่ You ได้ feel ทำมา glad and happy in the good เกิด deeds มี you've ปรา done. โมทย์ขึ้นมา And then that's ก็ when you จะ have มีปีติ Pramote. นึกถึงโอ้ You have มี the ปีติ joy. ซาบซ่านมีความ You สุข feel the มี joy ควา that มสง spread บ through your mind and body. You have the งั้นพวกเรา peace. ต้อง You ตั้งใจ have the รักษา happiness. ศีลนะ So set your นี่พอจิตเรา intention ตั้ง firmly มั่ to น hold มี the ความสุขมี precept, ความสงบแล้วเนี่ and ย then the mind's จิตไม่ upright and ดิ้นรน stable, having the calmness and ไม่แกว่งไป peacefulness. แกว่งมา It won't จิตจะมี it เรี่ยวมีแร won't ง oscillate between this and that. The คน mind ส่วน would ใหญ่ gain power and โดยเฉ energy. พาะฆราวาสนะหรือพระส่วนใหญ่เดี๋ยว Especially นี้ of ด้วยเลย even nowadays, a จิต lot ไม่ of มีกำ monks ลัง and lay people, the ไม่มีส mind มา has ธิพ no อจิต energy. ไม่มีแรง It เลย doesn't have enough samadhi, so ทำไม it จิต doesn't ไม่ have มี the แรงเลย energy. เพราะ Why จิตมัน doesn't the วิ่งต mind ลอด have เว the ลา energy? Because the mind is เดี๋ยว busy วิ่ง running ไปคิด around, โน่นคิดนี่วิ่งไปอดีต moving วิ่ง to ไปอ think นาค about ต this, in the move วิ่ง to ไป the ดู past, วิ่ง move ไป to the ฟังวิ่ง future, ไปด move ม to กลิ่นไป see, ลิ้ move ม to รสไป hear, รู้ move สัม to ผัสทาง smell กา and ย taste and feel the วิ่ง touches, ไปวิ่งมาตลอดเวลากระ move ทั่งเวลามา here ทำ and กรรม there ฐาน all the จิตยัง time. วิ่งออกไปเลยนะ Even though when อ you ย่างรู้ have ลม your หายใจนะจิตวิ่งไปอยู่ mindfulness ที่ลมหาย object, ใจ then the mind jumps ดูท้อ into ง the พองยุบ breath, ใน for จิตไหลไปอยู่ที่ example. ท้อง The วิ่ mind งไปอยู่ jumps ที่ into ท้อง the ขยับ tummy มื to อ see the เอา belly, จิตไปอยู่ใน see มื the อ belly, moves to the hands หรือ that is บางทีข moving. ยับมืออยู่จิตเลยมือออกไปห And นีไปคิดเรื่องอื่ sometimes, นแล้ว even your hands moving, the นั้น mind จิตที่มัน moves วิ่งไป further วิ่งมา beyond ต and ลอดเว start to ลา think เนี่ย about มันไม่มี something แรง else. หรอกมันเหนื่อย The mind that moves here จิต and มัน there ก็เห all นื่อย the เป็นนะ time, it runs out of เวลา
energy. พาะร่างกาย The เรา mind can get เท่า tired. นั้น It's ที่เห not นื่อย just เป็น your body that gets ร่า tired. งกายเราทำงานหนักๆทำงาน When ทั้ the งวัน mind มันก็ does เห a นื่อย lot of มันก็ต้อง work การพัก throughout the day, the body is tired and the ถ้าไม่ body, พัก but เดี๋ the ยว body ตาย needs rest. If you don't จิตเนี่ย rest, มัน then ไม่ you ถึง die. ตายนะ The mind, ที่ it จริง won't แล้วมันก็ die. ตายตลอดนะแต่ว่า Well, it's เราจะไม่ actually รู้สึกว่ามันจะตายหรอก kind of เพราะมันเกิด consistently ดับต่อเนื่อง dead, กันรวดเร็ว but you just don't see it because it
arises and falls away all the ใน time. ทางตา It ทาง passes หู away ทาง all จ the มูก time. But ทาง if the ลิ้นทาง mind is กาย ทา too งใจต busy ลอดเว going ลา through the sense doors all the มันเห time, นื่อย it มัน gets จะเอา tired. แรงที่ไหนมา How is the mind ต้อ gonna งให้ get มัน the พัก energy to do this? So you การ have พั to กของ allow จิ it ต to เนี่ย rest. ก็คือการน้อม By จิต allowing the mind to ให้อยู่ rest, ใน it อารม is ณ์อัน to เดียว bring ที่มี the ความ mind สุ to ข อย่าง stay ต่อ with เนื่อง one object that brings happiness น้อม ๆ ไป นะ continuously. แค่น้อม ๆ ไป Try to lead, ไม่ถึง try ข to นาด bring บังคับ attention. It's not ถ้าบังคับ forcing. แล้วไม่มีความสุข Try to bring the mind to stay ยก with ตัว the อย่าง นะ object that มัน makes you ยังมี happy. เด็ก สัก คน Because หนึ่ if ง you เรา force ดู it, ลู it ก มัน makes you ดุ unhappy. ซน Let's ๆ ช think อบ of ไป it as เอาแต่ของ child. ไปเล่น The กินต child ล is อด so เลย busy running around, เรา go ก and ลัวมัน play ถูก by รถ the ทับ side ห้า of ม the มันก็ road. ไม่ฟัง You're afraid thatเรา a ก็หา car ข will อง run ชอบ over มาให้ the มัน child. หา So you ของ find กิน มา something ให้ that มั the น kids หาขอ like. งเล่น To มาให้ find มันอยู่ some ในบ้าน candies, the food or มันมีความ toys สุ that ข the มัน kid ก็ไม่อ like อกจากบ้าน to มัน make ก็ the เล่น kid ของมันอ stay ยู่ในบ้า inside น the house. The kid will จิ stay ตนี่ก็ inside เห the มือน house กัน playing with house หา is อารม playing ณ์ with ที่ the มัน toy มีความ because สุ it's ข มันพอ happy. พอใจให้มันอยู่นะ The เรา mind ก็ is the ไม่ same หนีออก way. จากบ้าน Find หนี some ไปทาง object ตา that the หู จ mind มู is ก ลิ้น happy. กาย The ใจ mind will อยู่ในอา stay รมณ์อันเดียว inside. It will stay with one งั้น object. บางคนบอกว่าทำสมาธิ So ไม่ for เคย some สำเร็จเลย people ไม่เคยสงบเล feel ย that they cannot really do samadhi, they can อัน never แรก get เล to ย the ก็ต้องรู้ calmness. จัก นะ อยากให้มันส First, งบ เราก็ you have to ต้อง really รู้จัก know when you want to be เลือก calm. อารมณ์ You กร have รม to ฐาน find ที่เรา something อยู่แล้วสบาย that ใจ pick a meditation ไม่ได้ object อยู่ you แล้วเครียด happy and comfortable with, and you อย่าง don't บางค feel นภาวนา stressed. นะ ไปเดินจงกรม ยกเท้า So ยั่ when ง you เท้า do the ทำนั่นทำ walking ด้วยยังหวะ meditation, you ทำ have แล้ to ว do เครียด many นะ steps of raising your สมาธิ legs and ไม่ then เกิดหรอก putting it down. You get สมา stressed. ธิ So ไม่ will ได้ you เกิ be ดจาก able ค to วาม get เครียด samadhi? Yeah, you won't. Stress doesn't ความ stem สุข from เป็น stress. เหตุใกล้ให้เกิ Samadhi ดส doesn't มาธิ stem from stress. นะ งั้น Happiness ถ้า is จิต the เรามี near ความสุขอยู่ cause, ใน the อารมณ์อันใด proximate อั cause นหนึ่ง of samadhi. จิต So ก็ when ไม่ your วอก mind แวก stay with ไป something หา that อา you รมณ์อันอื่น happy, นะ then the ไม่ mind วิ่ง won't พล่าน get ไปทาง busy ตา and หู run จมู around ก ลิ้น looking กา for ยใจ other มันสงบ objects. อยู่ในอารมณ์ It อันเดียว won't get จิต busy ได้พัก running ผ่อน through different sense จิตจะ doors. มีแรง The นะ mind มี gets to กำลัง rest and the mind will regain the เมื่อจิ energy ต and มัน the มีกำลัง power. แล้วเนี่ย Once the เรา mind ก็ have มา the อัปเกรด energy, จิตนิดนึง then you can มีแร upgrade ง the เฉ mind. ย ๆ เหมือนวัว เหมือนควาย มีแรง Having the มาก energy, นะ it's just like, ยังไม่พอ all these laborious animals, ต้องพัฒนา buffaloes and cows. สมาธิของเราขึ้นไป You อีก have ขั้น to หนึ่ง สมาธิ develop มีสอง samadhi อย่าง into นะ the next step. There are two ส types of มาธิหนึ่ง samadhi. จิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว One อ type ย่าง of ต่อเนื่อง samadhi, the mind แล้ว stays จิตมีแรง calmly with one object ส continuously มาธิ until อีก the อย่างหนึ่ mind งคือ gets จิ the ตตั้งมั่น energy. The เป็น second ผู้รู้ type ผู้ตื่น of ผู้เบิกบาน samadhi is when the mind is upright and สมาธิ stable, ชนิดตั้ง become มั่นนี่เราไม่ awake, ทำวิปัสสนา become ส lively. มาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะนะ The คือทำส stable มาธิ mind is the time for มัน vipassana มีสองอัน practice. สม The ถะและ calm วิปัสส mind นา is นะ for เป็น samatha ธรรมะสอง practice. อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่า Samatha and มี vipassana ธรรมะสอง practices ประ are การ these ที่ two พวกเรา things. ควรเจริ These ญด้ว are ยปั two ญญา dhamma ยิ่ง that you need คือ to สมถะกรรมฐานและวิปัส cultivate สนา to กรรม make it ฐาน grow. นะ So it's งั้นทำ samatha อันเดียว practice ดีไหม and vipassana practice. บาง Both คนทำสม developments ถะ are the ไม่ things เป็น that we need to focus on, as ฝืน the ไป Buddha ทำวิ had ปัสส taught นา us. อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้จริง So when you บา try งค to นทำส force ม to ถะ do the ดี vipassana นะ practice แล้วหยุดอยู่แค่นั้นไม่ทำวิปั and สส don't นา have the ทำได้ไหม samatha ทำได้นะ practice, เนี่ then ย you จะ can't. ทำวิปัสสนาโดยไม่มีสมถะนะทำไม่ได้ You cannot do จะ vipassana ทำมาสมถะ practice อย่างเดียว without ไม่ samatha ทำวิปัสสนา practice, but ทำ you ได้ can do just samatha ห practice ลายคน without ส่วนใหญ่ก็ห vipassana. ยุดอยู่ Yes. แค่ And ทำส most ม of the ถะ people ที่จิต stay ส and งบ stop there at samatha ไม่ cultivation รู้ว่าสมา practice. ธิมีอีกชนิดหนึ่ง You just คือ don't ส know มา there's ธิที่ actually จิตตั้ง another มั่น kind of samadhi, the kind that the mind is เจ้า upright ชาย and สิทธัตถะ stable. ตอนที่ท่านเด็กๆนะ Prince Siddhartha, ท่าน when นั่ง he อยู่ was ใต้ต้น young, ไม้รู้สึ he กจะ sat ต้นว่า underneath a ต้นไหนไม่ tree, รู้จำไม่ได้แล้วอ่านมา a นาน sort of หลายสิบ tree. ปีแล้ว That's long ago that I ท่านนั่ง read อยู่ about ตาม it. ลำพัง He sat underneath
beneath the tree แล้วท่านก็ alone, หายใจทำอานา and ปานสติใน he ตำราบอ breathed ก in ท่าน and ทำอา out. นาปานสติ He was ได้ doing ปฐม the, ฌานอะไรเงี้ย and he achieved แล้ว the ก็ first จิตใจ jhana, สงบขึ้นมา and then his mind became เนี่ย calm. ท่านได้ปฐมฌานแต่เด็กนะ So he got the แล้ว first ต่อมาตอ jhana นที่ from ท่านออกบ since วช very young. ก็เหมือนพวกเราแหละ So then when he got เวลา ordained, อ he อกบ was วชหรือ like เวลา us. ปฏิบัติธรรม So นะ when สิ่ง he แรก went ที่ out คิดนะคือการ to นั่ the งสมาธิ practice, and everybody thinks about it the ใช่ same สุ way, ทธัตถะก็ including ไปเรียนนั่งส the มาธิ Lord Buddha. กับฤาษี He just นะ thought ต่อ about มา sitting ก็ดาบทอุท meditation. กดาบทสองคนนี้ So he went to see เขาเป็นฤาษีว่าผู้แสวงหาความหลุดพ้นนะผู้แสวงหา someone สัจ who's ธรรม actually อย่าไปดู trying ถู to กฤาษี practice. นะเขาก็เป็นคนดี
So เจ้าชาย they สิท are ธัตถะ also นะ the ไปเรี truth ยนเก seeker. ราระดาบนได้ฌาน So ที่ he's a hermit. He went to study แล้ with วก็ two ยังไม่แล้ว hermits. ใจบอกอ So อกจากฌานมามันก็ยัง the ทุกข์ two เหมือนเดิม masters that he studied ยัง with, ไม่ตอบ when โจท he ย์ท่าน came out of the jhana, he คือ still ท่านแสว suffered. ง He หา didn't คำตอบว่าทำ It ไงจะ didn't ไม่ทุกข์ answer. He was seeking the ไปนั่ง answers of ส how มา to ธิแบบ see ฤา the ษี suffering. ได้ฌานที่ So when ฌา he นที่ started 10 to เนี่ย practice like the คื hermits อจิต did, เนี่ยไม่ and he เกาะ achieved อะไรสักอย่า all งหนึ่ง levels of jhanas, and the ไม่ mind เกาะ wouldn't อารม hold ณ์ on to ไม่เกาะจิต anything, would not hold นะ on to วา any งทั้งสอง object, would ฝั่ง not ทั้ง even อารมณ์ทั้ง hold จิต on นะจิตไม่ to เกาะ the อะไร mind itself, both the object, นะ neither the ก็ object ส nor ง the บส mind. บายว่างๆอยู่ And he got the comfort from the calmness, from the พอออกจากส void, มาธิกิ from เล the สก็เหมือนเดิ emptiness. ม But when he came out ท่านก็ of พ the บว่ามันยัง jhana, ไม่พอ and the defilements ก็ไปเรียน arise, กั and บฤา it's ษี the อีกองค์หนึ่ง same. เก่ง So กว่า he องค์ knew เย it อะ wasn't enough. So then he ชื่อ went to the พุท first ธกถา hermit บ and ท he studied นะพุทธกถาบทเนี่ยสอน Araradabot. So ถึ then ง he เน went ว to the สัญญา second ฌาน hermit, ที่ 8 Utokadabot. นะ So สู he งขึ้นมา went อีก and ขั้นหนึ่งฌาน studied. ที่ 8นะทำใจจนมันก็แท Okay, บ so จะ he หมดความ achieved the รู้สึก eighth เลย jhana. เหลือความรู้ So สึกอ until ยู่ the นิด mind is เดียวนะ completely empty and void, it's ท่านเปรียบเหมือน completely กับว่าเรา just มีน้ำอยู่ tiny ในแก้ little วเนี่ยเรา feelings เท remaining. น้ำความ It's แก้วไป almost like when you have a glass มั of นยังมี water, ความ you ชื้นติด turn อยู่ it ในแก้ว upside down. There's still ยั a งมีค little วาม bit รู้ of สึกตัวเลย humidity อยู่ใน stuck in the ค cup. ล้าย There's still like a little mindfulness ๆมี inside the cup สัญญาก็ไม่ใช่ remaining. ไม่มีก็ไม่ใช่ It's คาบรูป it's คาบ not ด the อกนะถัดจากนี้ perceptions. นิดเดียวก็ It's like ดับไปหมด between, เล just ย a little beyond this, everything ถ้า disappeared. เรียนมาถึงตรงนี้ท่านก็ So บอก that's the มันก็ eighth ยังไม่ตอบ jhana. โจทย์ And he said, at this ท่า point, น it ก็ออก still แสวง doesn't หา answer the questions วิ of ธี the พ้น end ทุ of กข์ของท่าน suffering. ต่อไป So then he went out and seek ยุคนั้นศาส his นา own เชน way, how to be เกิด liberated มาก่ from อน suffering. ศาสนา Then พุ he ทธ went to ถ้าพู study ด the Jain. Jain is ลัท a ธิทร religion มา that นไทย started ไทย before นี่เขาก็มี Buddhism, มานานแล้ว or ใน the อินเดีย or other cults that torture ท่านก็ไป themselves. ฝึก There's ทร so มาน many กา of ยอ them ยู่ out นาน there. ก็ So ไม่ he สำเร็จ started to torture himself จน and กระทั่ง he วันหนึ่ง didn't ท่านนึกถึง succeed ทางสา until ยก one ลางได้ day he thought about ใน the ตำ middle ราชอบ path. พูดเรื่องว่าพระอินทร์มาดีดพิณให้ฟัง There's ซึ่ง always สาย something พิณ in the ที่หย่อนไปก็ scripture ไม่เพราะสายพิณที่ตึงไป that ก็ขาดนะ Pra สาย in พิณที่ขึ will งพอ come ดี and พอดี try to play ไม่ some หย่อน harp. ไม่ตึงนะ And ใช้ได้ if บร the รเลงเพล strings ง are ก็ไพ too เราะ stringent, it's not beautiful. When it's too แต่ loose, it's not ในตำ beautiful. รา It เขา has to ว่า be งั้น just นะ right. That's when you get the แต่ว่า beautiful ไม่ใช่ music ไม่รู้อยู่ในขั้นพระไตรปิฎกหรือตำรา from ฉบับ playing the harp. หลวงพ่อชัก I'm ลื not ม sure ลืม whether ละ what ชรา level of อ่านมานาน scriptures. I'm getting old and I forget a lot of things in the ท่านก็ scriptures. ได้สะกิดใจนะต้องเดินในทางสาย So ก then ลาง he started to think about it. So he said, ไม่ that's ตึง the ไป middle ไม่หย่อน path ไป that I have to take. แล้ว Not ท่าน too ก็นึกถึง stringent, not too สมา loose. ธิป So ฐ then ม he ฌา thought นที่ about ท่านได้ตอนเด็กๆ the first jhana that he achieved ท่าน when ก็ he ท was ำป young. ฐมฌานของท่าน And นะ then he did this in the ท่านก็ first จะทำ level ฌา of นที่ jhana, สี่ first absorption, until เมื่อ he ก่อนหลวง gets พ่อ to เค the ยสง fourth สัยนะ absorption. ว่าตอน I เด็กๆ used ท่าน to ได้ปฐม wonder ฌานแล้วตอนบำเพ็ญ if เพียรจะตรั he สรู้ could ก็มาทำได้ achieve ฌาน the แบบเดิม first ที่ท่านเคยทำ absorption. Why did he have to do this ฌาน first, ของฤา do ษี it นะ through the มันก็ practice of มี the first ฌาน jhana 1 2 3 at 4 5 6 7 the 8 first ก็มี absorption? ปฐมฌานเหมือน So กัน for the hermits taught us, แล้ว it ทำไมท่านบ started อก with มัน the ไม่ใช่ first ทาง absorption until the ปฐ eighth มฌาน jhana. But นี่ why คนละ he แบบ was กัน wondering, he had to come back to the first เราค่อย jhana. ภาวนาเราค่อย The แยก first แยะลักษณะ absorption ของสมาธิ is ออกมา when you can differentiate the ปฐม kinds ฌาน of ของฤาษี samadhi that นะ is จิต there. มันแน่วแน่ So ส the งบลงไป first อยู่ในอาร jhana มณ์ for the ในอา hermit, รมณ์อันเดียว the mind is really ปฐม calm, ฌาน firmly ข staying อง with the เจ้าชายสิท object. ธัตถะนะจิตมัน But ตั้ the งมั่น first jhana of จิตมันตั้งมั่นเป็น Prince ผู้รู้ Siddhartha, ผู้ตื่น the ผู้เบิก mind บา was น upright and สองอันนี้ stable, ไม่เหมือนกัน become awake, aware, พวกที่เรียนแต่ตำรานะไม่ and เค the ยลิ้มร lively ส and ข the องสมา vibrant ธิส ones. องแบบเนี้จะไม่เข้า So ใจยังไงก็ไม่ So เข้าใจ people who don't understand the scripture would not be able to differentiate the two kinds of samadhi. เวลาเราฝึกสมาธินะตอนเด็กๆอะไร So when เงี้ย you do the เราฝึก practice, when I อิน was โนเซ young, น when นะ we were young, จิตเรา we ไหล were ไปส innocent. งบ Our mind ลมหาย moved ใจระงับไป to แล้วกลาย stay เป็นแสง with จิ the ตจะอยู่กับ object. แส
The breath นิ่ง stops, ส the บาย brightness comes, อันนี้ staying สมาธิ still อย่างฤาษี quietly, peacefully. นะ This is the hermit ถ้า type ส of มาธิ samadhi. แบบพระพุทธเจ้าเนี่ย But มี samadhi, สติ like the มี Lord สัมป Buddha ชัญ had ญะ taught us, นะ it's about having mindfulness, ทำสมาธิไปเกิดแสง having สว่าง having full จิตจะ comprehension. เคลื่อนเข้าไปในแส If งส there's ว่าง some รู้ทัน brightness, the นะ mind จิตไม่เค moves ลื่อนโดยที่ towards ไม่ได้ the บังคับนะ brightness. Just know เสร็จแล้ว so. แสงส The ว่าง mind ก็ will อยู่ move on ต่าง its หาก own. จิ You're ต not ก็อยู่ต่าง forcing หาก it. จิ You ต see มี the ปีติ brightness มีความสุข outside, มี and ควา then ม the เป็นหนึ่ง mind is เกิด there. ขึ้น The mind has the นะ happiness, becoming จิ one, ตไม่ไหล and having ไม่ไหลไป the หา awareness. The อารม mind ณ์กรรม doesn't ฐาน move towards the any อย่างเวลา meditation ทำอานา object. ปานสตินะ
มันเป็นแส When ง you นะ do แล้ว the ใจเรา breath เข้าไปเล่นอยู่กับแสงนะมันจะมีปีติมีความสุข breathing, ขึ้นมา yes. แต่ส When มา you ธิอ stay ย่าง and linger ที่ with จะ the เดินปัญญา brightness, เนี่ you ย will just have the พอมันส happiness, ว่าง the ขึ้นมาแล้วนะ luminous ถ้าจิตเราจะ brightness ไหลไปที่แสง remain. รู้ทันจิตจะตั้งมั่นนะมีปี But ติ the มี other ความ time สุข when you เกิด become ขึ้น aware, แล้วก็ตั้ง having an มั่นอยู่ observer ไม่ไหล seeing the ไป brightness, the mind becomes stable. ต่อมาก็มีสติปัญญามากขึ้น As เป็ you นปี grow the ตินะ wisdom, เป็นข you องเบิกบา see that เป็นของไม่ได้ joy, เรื่องได้ราวนะเป็นความปรุ this งแต่งดิ้น rupture, รน it's ที่ just รุนแรง something to จิตก็ละปีตินะ some ไม่เอา still ปี some ติ strong, the มี mind ค will วาม just สุ let ข go of it. ต่อมาเห็นว่าความสุขก็ยังเป็นส่วนเกิน จิตวางความสุขนะเป็น Then อุ you เบก see ขา happiness, all this joy. มีส It's ติ still อยู่ the ตลอดสา extra. ยของ It's การป something ฏิ that บัติ is นะ not ไม่ right. เคลิ้ม So ดื่ม the เนื้อ mind ดื่ม will ตัว just นะ let go, แต่ว่า become equanimous ดื่ about มเข้า all ไป these บางที joy ลึก and ลงไป happiness. Deep ร่างกาย down, หายไปเลยโลกธาตุหายไปเลย sometimes นั่น as ทะ you ลุออก practice ไป further, the world ในอรูป disappear, ฌา the น body นะ disappear, and then you start getting และส into มา the ธิมีห formless ลายแบบนะ absorption. สมาธิที่จิตเรา So ไหล there's so ไป many อยู่ใน kinds อา of รมณ์เนี่ย samadhi as the เอา mind ไว้พัก moves ผ่อน towards ได้ the object. แต่ It's ไม่เดิ good นปั for ญญาหรอก resting, but it won't สมา help ธิ you ที่เจริญ cultivate ปัญญา wisdom. ให้มีสติ But when รู้ you ทันว่าจิตไหล try to เข้าไปแล้ว cultivate wisdom, you just จิ have ต to ไหล be ไปอยู่กับแส mindful ง that ส the ว่าง mind has รู้ทัน moved จิ towards ต the ไหลไปอ object. ยู่ If ที่ the ลม mind รู้ moves ทัน towards the brightness, จิตไหลไปอ moves ยู่ที่ towards the มือที่ breath, เท้า you just ที่ know ท้อง so. นะ The mind รู้ทั moves น to the hand, to รู้ the ทันจิตที่ไหล belly. ไปเรื่อย You ๆนะ become aware that the mind has แล้ว moved จิต here จะ and ตั้ง there. มั่น And then eventually the mind ส will มา become ธิ upright ไม่ and ได้แปลว่า stable. สงบนะอย่ามักง่าย Samadhi อย่า doesn't สมาธิ mean แปลว่าสงบ calmness, แล้วก็ quietness. ไปนั่งกันแล้วนั่งสลบนะไม่ใช่นั่งส You งบ have to นะ sit, ส and มา that ธิ means คือความตั้ง you มั่น sit นะ and you ความ fall ตั้งมั่นข asleep. องจิต Samadhi is the ไม่ใช่ stability ตั้ง of มั่น the ของกาย mind, นะกายมันจะนอ of น the กลิ้งอยู่ mind, ก็ not ได้ the แต่จิตมัน body. ตั้งมั่น The มี body ส can มา be ธิ rolling over on the ground, but the mind can ส have the มาธินั่นนะเกิด stability จากสติ and be upright. สมาธิตัวนี้เกิดจากสั This มมาสติ type of ไม่ samadhi เคลิ้มเคลิ้ม arises ลืมเนื้อ from ลืมตัว the นะ correct kind of mindfulness or ทำ awareness, กรรมฐานไป becoming aware of your แล้ว own ถ้าจิต body เรา and ไหล mind. ไปที่อารมณ์กรรม And ฐา as น you รู้ have the ทันอย่างถ้า meditation มีแสง object, ขึ้น as มา the mind จิต moves ไหลไป towards the ที่แสง meditation รู้ทัน object, just know so. If จิต there's ก็ some จะไม่ไหล brightness จิต or จะตั้ง light, มั่น the mind moves toward it, just know จิ so. ตจะไหลไปคิดรู้ทัน The mind moves to จิตที่ไหล think, ไป you คิด just ก็ know ดับ so. เกิดจิตที่ตั้ง The มั่น mind that was นะ thinking เนี่ยมัน disappear มี and จิต there's a ตั้งมั่นนะ stable แท mind รก arising. So there's ระ like ห a ว่างจิต stable ที่หลง mind หลงไปดู um, นะหลง appearing ไป in ฟังหลงไป between ดม all ก the ลิ่นหลง lost ไปลิ้ม mind รสหลง all ไป the รู้สัมผัส time. ทางกายหลงไปคิด So นึกป it's รุง like แต่ง a ทางใจหลงไป switching เพ่ back ง and อารมณ์ forth. กรรมฐาน Whenever you lost to do anything จิ through ต the มัน six มีส sense ติถ้า doors, the จิตมันมี mind ส has ติ this รู้ทันจิต awareness ที่หลงนะ at that จะ moment หลง that ไป the ทางไหน mind has ก็ตาม lost to do something ถ้าส wherever, ติเกิ whichever ด channels รู้ the ทัน mind ว่า has จิตหล moved ง to. ปุ๊บจิตที่หลง As จะ the ดับ mind นะจะ become เกิดจิต aware of ที่ตั้ it, งมั่นขึ้นมาแทน and then you have ว่าจิตที่หลงกับจิตที่ consistently ตั้ the งมั่น mind นะ will become มันตรง stable ข้ามกั because น the mind that is จิตที่หล upright ง and เหมือนกับ stable ค is วาม the มืด opposite of the mind that has moved to เราไม่ต้องไปทำลาย towards ความ other มืด objects. นะ So พอ the เกิด mind จิต that is ที่ตั้ง lost is มั่น like เหมือนเรา darkness. เปิด The ไฟ mind that is ส upright and ว่างขึ้นมา stable. It's like ความมืด switching ก็ on หา the ยไปเอ light, ง and the ที่จริง darkness ความมืดก็ disappears. ยังอยู่อย่างเดิมนี่แหละ The แต่มันถู darkness กความ remains สว่าง there กลบไปหมดเล actually, ย but the brightness overtake it, งั้ and น if เว the ลา world becomes bright. เราจะพัฒนาจิตให้ตั้งมั่น So นะ when you practice ทำ until กรร the ม mind ฐาน becomes ที่เรา stable, ถนัด you นั่นแหละ need one meditation แต่ or ไม่ได้ awareness object มุ่ง that ไป you are ที่ความสุขค comfortable วามส with, งบนะ but you're not พลิ aiming กนิด towards หนึ่ง happiness or calmness. ทำกรรมฐานอย่างเดิมนั่นแหละ แต่ Flip it เปลี่ยน around, มารู้ do ทั the นจิต same ตนเอ thing ง with the meditation นะ object, but become จิตเรา mindful ไหล of the ไปคิด mind. เรื่องอื่นรู้ The ทัน mind จิต moves ถ to ลำ think, ไป just เพ่ง know อาร so. ม Be ณ์กรรม mind ฐาน moved รู้ to ทัน focus on something. ต่อไปจิตมี Focusing ค on วาม the สุขก็ object, just รู้ know ทัน so. จิต When ทุ the กข์ก็ mind is รู้ทั happy, น just know so. The จิต mind สงบก็ suffers, รู้ just ทัน know จิต so. ฟุ้งซ่าน The ก็ mind รู้ is ทัน calm, นะ know so. The mind is รู้ไป busy, เรื่ know อย so.
ตร Just งนี้ keep มัน knowing. ก้าวไปสู่การเจริญปัญญา You ด้วย move การดูจิต towards the wisdom cultivation by you observe the งั้น mind. เวลาถ้าเราชำนาญในสมาธินะเรา So ทำ when ส you มาธิ become ไปจิต proficient รวม as ลง this ไป samadhi, when แล้ว the เราเห็น mind การ starts ทำงา to นของจิต converge and becomes, นะ and you start เนี่ to ย be เราเดิ able น to ปัญญาใน observe the ฌาน movements of the mind, เดิน that's ปัญญาใน when you ฌาน do that wisdom แต่พวกเราส่วน cultivation ใหญ่ in ทำ your ไม่ถึง jhana. Most of เรา the ก็ time แค่ you ว่า cannot get ทำ ค there. วามสงบ So you just ให้จิต get ใจ some เรามีเรี่ยวมี calmness, แรง peacefulness. So then the พอจิ mind ตใจ gets เรา the มีแรง energy. แล้ว Once มัน the ยิน mind ดี has พอ the ใจ มี energy, ความสุข ความ when สง it's บ pleased in รู้ทัน happiness ว่า มั or น ยิน joy ดี or พอใจ calmness, just นะ be จิตมัน aware จะ that ตั้ง the มั่น mind ขึ้นมา is ชั่วขณะ satisfied, and the mind would have ทำกร that รมฐานไป momentary จิตไหล stability ไป and คิด keep รู้ทัน จิตก็จะตั้ง doing มั่ the น ขึ้น ชั่วข practice ณะนะ
And then you know about the awareness. The moment the mind is lost, you have that momentary awareness. So the practice, there are two ways. When you're tired, when you feel really lacking energy, too busy, bring the mind to stay with the meditation object. Don't let it run around. When the mind has the energy, don't just sit still and rest. Don't stay still. And don't sleep all day and you say you're not rich. You have to make the mind work. You have to allow the mind to work. So set aside your time every day. Today your mind has no energy, the mind is so busy, so scattered. Just don't forget about the wisdom cultivation. You see the body walking, just feel the body working. Let the body feel the body working. Don't think about anything else, but don't force it too much. Otherwise the mind gets uncomfortable and we won't get calm. So you see the body walking, just use the ordinary mind, just observing the mind, the body, peaceful or not, it's okay. Or you can do sitting meditation. The mind is calm or not, just keep breathing. Make the mind stay with one object without forcing it, without suppressing, without controlling. Do it consistently and it will become calm. Once the mind becomes calm and will regain the energy, re-energize. Once the mind is re-energized, for example, if today the mind is so weak, you do the tranquility for 2-3 hours. And then, but if on some days the mind is just a little tired, you let it rest for an hour. And once the mind has regained energy, you upgrade the practice. So then once the mind's upright and stable, so switch from just observing just one meditation object, observing your mind. Don't focus on the knower. Be careful, don't over focus on the knower. Just know the existence of the mind. Just knows the movements of the mind. As the mind moves to things, just know so. The mind moves to focus on the object, just know so. Observing the mind as the key. The first kind of samadhi, observing the object, becoming aware of the object as the main part, like the body, the belly, the breath. The body is the main object. The second type of samadhi, the mind is the main object. The mind moves to things, you just know so. The mind moves to focus on the body, just know so. The mind's happy, you know so. The mind unhappy, know so. The mind stressed, know so. Just know so the behavior. Just know the behavior of the mind. And then you see that the mind is lost. The moment you become aware, the moment the mind that is lost disappear. You don't want that. It just completely disappear, passes away on its own. The moment you have the mindfulness, the lost mind disappears, and then you have the stable mind arises. It's the opposite of the lost mind. The lost mind is darkness. The stable mind is the brightness. You don't have to deal with the darkness. You don't have to fix the darkness. There's no need to prevent the mind to be lost. There's no need to make the room bright. There's no need to stop the darkness. Just light up. So that means you light the room to bring the brightness. The darkness or the mind that is scattered will just disappear. It's so simple. Don't think too much. So your formal practice, when the mind doesn't have the energy, the mind is tired, bring the mind to stay with one object that brings you happiness continuously. The object is the main protagonist. When after an hour or two of resting, your mind has gained energy, you upgrade the practice. Use the mind as the protagonist and focusing on the mind. Just observe the mind, the behavior of the mind, whatever it does, just know so. Don't over-focus it, don't make it tight, don't make it congested. Just become aware of the existence, become aware of its movement. Just observe it comfortably with an ordinary mind. As you see the movements of the mind, and eventually you'll be able to practice a lot more easily. When you want to have the calmness, you know the principles. Bring the mind to stay with the object. Happily. Bringing the mind to the object, so actually the mind has moved to one object. But when you want to do the wisdom cultivation, you need some contact through the sixth sense door, eyes, ears, nose, tongue. When sufferings, when happiness, unhappiness,
wholesome unwholesomeness arises, you become aware. You see everything, happy, unhappy, wholesome, unwholesomeness, they're all temporary. You see all parts of the body are just a tool for the mind to have contact with the outside world. So then it's, none of this is us. You start to see. That's the wisdom cultivation. When you become proficient at this, you become used to this. Your former practice, whenever you want, you need to do the calmness to make the mind re-energize to do so. But when you have the energy already, don't sit still. Observe the mind to see that the mind moves. See the movements of the mind and become aware. Once you become aware of this, that means you're ready to get to battlefield. You are ready to do daily practice. People say you do the daily practice. Actually, you are cultivating the lack of mindfulness during the day. You don't truly have the mindfulness. You don't have the right kind of awareness or samadhi. You can't really do much. You can only say that that's what you do during the day. You actually don't do anything. You're just focusing on something, fixating on something at most. When you have the stability of the mind and have the energy, you can do this in daily life. What do you do during the day? When the mind comes to contact with an image, there's something arises in the mind has happiness or unhappiness, wholesome or unwholesome, arises in the mind, greed, desire, anger arises in the mind, you just know so. You see a beautiful lady walking towards you, you feel the attractions, you know so. You see a beautiful flower, you see the attractions. You feel the atmosphere, your mind's happy, just know so. When you know so, you also happiness, unhappiness, good, bad, vice and virtues that follow the contact to come to the mind. You'll be able to practice and you can do vipassana practice. You are not avoiding contact. Whatever that comes to contact with you through the sense doors, this is this is the source where the defilements stem from, but also this is the source where the wholesomeness stems from. Otherwise, without any context, you become a formless mind that has no contact. It's full of void. Most of the people, everyone in this world have the context, but they don't have the mindfulness and samadhi in order to observe it. So the difference is so small, so tiny. So the non-practitioners will have the sense doors, will have the mind to think, to feel, to see, to taste, but they don't have the mindfulness and samadhi. The mind just keep moving towards the object that comes to contact with them, the sound, the sight, the noise, the taste. The mind is lost in their thoughts. This is the typical, normal, other people in the world. But for a practitioner, when you have enough practice and rehearsal, you become aware of your mind. The eyes come contact with an image. Whatever happiness, unhappiness, wholesome, unwholesomeness arises in the mind, you know so. As it becomes more refined, more subtle, the mind moves towards the mind, to eyes, to ears, to any parts of the sense doors. You become aware. The mind moves to think, you know so. The protagonist is no longer the object that comes to contact. The protagonist becomes the mind. So allow the context to come to you. That's the difference from non-practitioner. Is you have the mindfulness becoming aware of it, and you have samadhi that is stable, able to observe the movements of the mind. Otherwise, the rest you are just like ordinary people walking around in this world. You have the eyes to see, you have the ears to listen, but you're different from other people that you lost in all these contacts to the sight, to the sound, to the mind, the thinking, the mind sees. For a practitioner, you know that the mind is observing an image. When the mind moves to the eyes, become aware. When the ear hears something, the mind moves to the sound. You can hear the sound. This is very subtle, very refined level of becoming awareness, having awareness already. So like for the starter level, to see the happiness, unhappiness, see the behavior of the mind. When the mind is happy, you see it arises and falls away. The mind is happy, it's glad.
The gladness comes and goes. You feel sad, it comes and goes. It's temporary, it goes away. You see, you observe the emotion, you observe the feeling. When the mindfulness is really fast, you see the mind arises at the eyes, at the sense door, comes and goes. The mind moves to things. You just know so. You can observe it. When you know how to practice, when you do the formal practice until you become really proficient at this, you become aware of it. Unless you do the formal practice until the mind moves and you become aware, you won't be able to do much during your daily practice. The minds move and you don't really become know. You're just lost, just like the rest of the people. And then the mind just moves. You don't even know the mind just moves, but you have happiness. The happiness arises, the unhappiness arises, wholesomeness, unwholesomeness arises, desire, anger arises. You become aware of it. That's still good. That's still good. That's right. It's not wrong. So when you have happiness, unhappiness, sufferings, equanimous, the mind feels that way. The mind has having desire, attractions, anger, sad, becoming aware. The mind is wholesome, unwholesome. We become aware when the mind has joy, when the mind has happiness. Just keep knowing. The mind is one. Just know so. The mind moves around. Just know so. So busy. You just know the way the mind really is. This is fine. This is good. So there are two levels of the practice of your mind. Is through the mental factors that arises together with the mind. Happiness, unhappiness, whatever arises with the mind, all kinds of mind arises and falls away. And when you get to the refined, very subtle level, you see the knowing mind arises and passes away too. And then there will be the mind that thinks and then arises and falls away. And there's a knower that arises and knowing and falls away. And there's like the mind that observes the image and arises and falls away. There's a knower mind arises, go in between every moment that mind is lost through the sense doors. There's always a knowing mind arising. When the knowing mind arises frequently, you will start to gain the energy. It's a different kind of energy and power that you get from the calmness samatha practice. I don't know how to explain to you. But the mind that has the energy, the power, when it's stable and upright, and when it's full of awareness, very quick mindfulness, and the right, correct kind of samadhi without controlling, that is the moment when the wisdom cultivation will become easy. You will see everything comes and goes just like a dream. It's like we're dreaming all the time. This is full of nonsense. There's no substance in it. Or when someone tries to do the practice, you do the practice and the mind just blows up, gets so big, and you see the world becomes such a tiny little thing. You see the human on the world, it's even smaller. And when you reach the Brahma level of mind, the mind becomes so big, it just covers so many galaxies. And you see that the tiny little human that you feel that's such so important and big, it's it's smaller than a speck of dust compared to the universe. That is the jhana practice, the mind becomes so broad and big, bigger than the universe. We are not taking that path, trying to the wisdom cultivation, seeing the workings of the mind. See that everything that comes and goes, the mind arises and falls away. The mind becomes, eventually the mind realizes whatever arises, it will fall away. Whether it's the object or whether it's the knowing mind itself, everything comes and goes. Nothing is permanent. It sounds difficult, but I have concluded to make it simple. So, hold your 5 precepts, formal practice, 3 hours or more, that's good. The mind will gain the energy. If you do the formal practice, during your formal practice, there are 2 ways. One, when the mind is so scattered and busy, bring your mind to stay with the object that makes you happy. Observe the body breathing and you feel it. Or chant Bhutto continuously, forget about everything else, just focusing on the Bhutto. Or do any chanting, a short chanting verse. Don't take it too long. Don't try to do the
Chinabanchon หลงตั้งหลาย chanting, รอบ that's เนี่ย too long of a แต่ verse. บท Otherwise, สั้ you น lost so ๆ บ many ทไหน times. ก็ได้ Get ที่ a มัน small, short ประทับใจเราท่องแล้วสบาย verse ใจ that is easy, makes you บาง feel องค์ท่านก็ comfortable มี when นะ you มี chant. บทสวดประ Some จำ would ตัว have their ท่าน own, อย่างหลวงปู่ขาวนะ his own พุท personal, โธ like อร Luangpu หัง Pramote would ธัม have โม his อร own หัง สัง chant. โฆอรหัง อะไรเงี้ย Putto สั้น ๆ แค่ Arahang เนี้ย Pamo แล้วภาว Saratang นาไป Sangkho เรื่อย Arahang. That's short. Just ๆ หล keep วงปู่ doing ขาว this. ขี้โมโหนะ Luangpu Kao is the ท่านก็มีบทสวดข angry องท่านนะ temperament. พุทธะ So he เม has ต his ตัง จิต own. ตัง มะมะ พุท Puttha ธะ พุทธา Netang นุ Chitang ภาเว Metta. นะ ธัมมะ เมตตัง จิตตัง มะมะ ธัมมะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆะ เมตตัง จิตตัง มะมะ สังฆะ สังฆานุภาเวนะ นี่แค่หลวงพ่อท่องให้ฟัง พวกเรารู้สึกไหมเมื่อกี้เนี้ยใจเราลงเลย That's a chanting ใจเราสงบเลย of Luangpu Kao. ไม่ Can ท่อง you เอง see นะ that even I เอา chant บ for ทที่ you เรา that your ชอบ mind นะ becomes บทไหน calm ไม่ on ชอบ its ไม่ต้อง own? นะ Just pick a verse that you like. Pick a section that you like. Don't อ่ะ chant วันนี้เท something ศ you ให้ don't ฟัง like. เท่านี้นะ ไป That's ทำ it. เอา That's it for แล้วเรา today. จะเจ Go ริญสติ practice. ในชีวิตประจำวันได้จริง When you do this, you'll be able to cultivate wisdom during daily life truly. ๆ แถมอีกนิด Okay, เวลามรรค extra ผ for ลเกิ you. ดนะ มันเกิดได้ทั้งตอนที่ When the ทำในรูปแบบ enlightenment และตอน occurs, เจ it ริญ could ส be ติใน during ชีวิต your ประ formal จำวันนะ practice or during your งั้นปฏิบัติ practice ไปเถ during อะ daily life. ไม่ So มี keep ไม่มีเสีย practicing. หายนะ ถ้าทำถูกอ่ะ There's nothing to lose when you do the correct way. เบอร์หนึ่ง Number one, เบอร์หนึ่งในรูปแบบสวดมนต์ during อ my ยู่กับ formal ลมแล้ว practice, รู้ I do the โดยมี chanting. ร่างกายเป็นบ้า When the น mind's lost, ใจ I หล know. ง So I และ have ไหล the ไป home กับ base ควา as ม my คิด body. สมาธิไม่พอ The mind moves to มี think. ค I วาม don't ยึ have ด to มั่ have นถือมั่น samadhi. ในความคิดแน่น I hold จิ on ต to my ทำงานได้ opinions เอ very ง strong. I ใจ see the นิ่ง mind moves ไม่ and ย do อ its ม own เพราะ thinking. อ The ยาก mind ให้จิต struggle ดี because I เป็น want ค the วาม mind อ to ยา be ก good. องค์การพฤ I ติกร see รม my desire บาง arising, ครั้งจิตเข้าใจ controlling ว่า my behavior. การปฏิ Sometimes บัติ my ไม่ mind ต้องทำอะไร understand that the practice แค่รู้ is ซื่อ about nothing ๆ having แต่ to อยา do, กป just ฏิบัติขึ้น knowing, มาก็แน่นทุกที just knowing so. ที่ But เห็น whenever อ I ยู่ want ถูก to ต้องแล้ practice, ว I feel หรือคิด congested ไปเองคะ immediately. เห็น Whatever ถู I ก see, is it correct? ตอนหลวงพ่อมานั่งนะหลวงพ่อดูในจอเบอร์หนึ่งก็ดีอยู่ When I sit here, I look at ไป number ทำ one. อีก You're pretty good. Do more. What you see is correct. ขณะนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหม At this moment, your mind's not at its home base. จิ Can ต you อยู่ข้างนอก tell? ไหมดูออกไหม The mind's outside. Can you tell? ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ออก If it's outside, นะ it's ไม่ okay. เป็นไรนะ แต่หลวงพ่อบอกให้จิตมันมีปีติมีความสุขแล้วไปอยู่ข้างนอก When the mind's happy, the mind stays นึกถึง outside. ร่างกายสิ Think of your body. อย่าไปเพ่ง Observe your ตรงนี้ body. เพ่ง Don't overfocus. ไม่ You're เพ่งแค่รู้สึก overfocusing. ถึงร่างกาย Just feel the body. รู้สึกอย่างนี้นะ เมื่อกี้มันออกนะ That's ตร good. ง The นี้ไม่ mind เหมื was อนกันดูอ outside. อกแล้วใช่ไหม This is different. Can you tell? นะเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราหยุดกันนี้ตั้งมั่นเรารู้ทันจิตเราไหล When ไป the เรา mind รู้ทัน stays here, the mind's moved to think. You know so. ตัวนี้เราเริ่มบังคับแล้วรู้สึกไหม You're controlling now. Can you tell? ถ้าบังคับมันจะแน่นนะ When you're จิต controlling, ที่ you แน่ feel นๆนะ congested. ไม่ดี You หรอก feel tight. When ไม่ the มีความ mind's สุข tight, that's not good. ส That's มา not ธิไม่มีหรอก happiness. You won't have samadhi. ไปทำอีกนะทำมาได้ดี Try to do เบอ more. ร์สอง What you do is good. Number two, เบอร์สองในรูปแบบใช้อานาปานส my ติ formal และ practice, เดิน I จงก use รม anapanasati ใน and ชี do วิตป walking ระจำวัน meditation. มีสติรู้กายและ During the ใจ day, I become aware ช่วงนี้ of เห็น body and การเปลี่ย mind. นแปลง During ของ these จิต times, I เกิด see the ขึ้น changes of the แต่ mind บาง more ครั้ง frequently, จิตยัง but ไม่เป็นกลา sometimes ง the ข mind อ is not คำชี้แนะวิ equanimous ธีป about ฏิบั it. ติต่อไปค Could รั you บ please ก็ป provide ฏิบัติอย่าง guidance? ที่ทำนั่นแหละ Just จิ do ตไม่เป็น whatever กลา you're งก็ไม่ doing ต้อ at ง the พยายาม moment. ให้ When เป็ the นกลา mind ง is not equanimous, you don't จิ have ต to ไม่เป็น force ก it ลา to ง be รู้ว่าไม่เป็นก equanimous. ลาง Be neutral about ไม่ it. ต้อง No, การ you don't ทำให้ have เป็นก to. ลางนะ There's no need to make it ขณะนี้บัง neutral. คับจิตอยู่ It's controlling. Can you รู้สึก see? เปล่า Can you มันจะ feel แน่น it? It's มัน tight. จะตึงขึ้นมานะ It feels the stress, the stringent ส่งจิต of ไป the ดู mind. รู้สึกไหม Your จิต mind มันแน่น sends ยัง out ไง to see. Uh, อยากจะดู trying to ใจลอย observe ไป how tightness look like. Your mind moves เห็นร่างกา to ยนั่ง see. อยู่ไหมร่างกายกำ See ลัง the นั่ง body sitting. See the body sitting. เห็นไหมร่างกายกำลังหายใจ Can you see the body breathing? ต้องทำใจให้แปลกๆไหม You don't ต้อง have to ทำใจ make อ the ย่างนี้ก่อ mind น
extraordinary, something strange? No, there's no need. So that you can see the body breathing. Just use the normal mind, ordinary mind, observing the body with the normal mind. Just observe the body breathing, and then you get to develop. There's no need. Don't make your mind dull. Number two, you are so used to stillness, samadhi, moves and stay with the object. Stay happy with it. Come back to your body and mind. Become mindful. Just become mindful. That's too intentional now. Too much. Too, too, too stressed. Too tight. Just keep feeling it. Observing the body. Keep observing the body just like observing someone else. The mind is breathing. Just observe like others are breathing. Observe the body just like observe others. Keep observing. Number three. เบอร์สามในรูปแบบเดินจงกรม My former สารกับ practice, I นั่ง do ดู the ร่างกาย walking หายใจ meditation, switching จิต to ตั้ the งมั่นมาก body ขึ้นตื่น breathing, เต้นกับ sitting สภา down. วะที่เห็ The น mind น้อยล becomes ง more stable, a เห็น little จิต less เป็นผู้ excited รู้ about the สลัด phenomena กับ that I ผู้หลงได้ observe. บ่อยขึ้น See the mind become เห็น knower สัญ and ญาสั being ง lost ขาร more เกิดดับ frequently. แต่ยัง See ไม่ all เห็ the นจริงเกิด formations ดับ ขอการบ้าน and the ค่ะ perceptions arises and fall away, but I don't see the mind arises and falls away. You see feelings, you see perceptions and formations arise and fall away. That's already good. Just keep observing this. You don't need to see the mind comes and go. The suffering mind, the happy, unhappy mind arises and fall away. You see that comes and goes. Just keep observing this. You don't need to observe the knower itself, the mind itself. Just know that the mind's happy. Just know so. The mind's suffering now. Just know so. You see the changes. Eventually, as you become good at it, you see that these happiness and happiness, wholesomeness and wholesomeness is not the mind. The mind just becomes aware of it. All these vices and virtues just come and overtake the mind. As you gain the energy and power over time, the separation will become clear to you that these are separation. These happiness and happiness are not the mind itself. You see itself. Don't search for the mind. When you search for it, it's incorrect. The mind looking for the mind, you won't be able to find it after eons and eons. Happiness and happiness comes and go. You eventually, that this happiness and happiness that comes and go, just like the cloud comes into the skies, through the sky, through the sun, through the moon, comes and goes. And you see that the sun and the moon and the clouds are different things. Keep practicing it until eventually the mind, the happiness, unhappiness, vices and virtues are completely separate things. The mind rises and falls away. The mind arises through the sins and falls away through the sins door. If you cannot see it now, don't search. Don't search. Trying to see, that's already incorrect. The mind will get scattered and you won't be able to do anything. Whatever that you've done that is good, you lose it. See whatever that you can see. That's what you can do at this moment. That's good. What you've done, you've made lots of progress. That's good. Number 4. เบอร์สี่สวดมนต์นั่งสมาธิ I do เดิ my นจงกร chanting, ม sitting ระหว่าง meditation, วัน walking ดูกาย meditation. สลับพุทโธ During the day, I ดู observe the สิ่งกระ body ทบ and จิต Putto. ไม่เข้าไปแทรกแซง I see ดู something อย่า come ง to ธรรมดา contact and try not to เป็นกลาง interfere, ขึ้ just น observe เวลาจิตกระทบ normally. สิ่ง I เร้า became more จะจับ equanimous. เร็วบ้า When the ง mind comes นา to นบ้าง contact, sometimes it บาง pulls ที on แสดงทางร่าง fast or กาย long, sometimes บาง it ที shows กระ through ท the บแค่ body, จิต เห็น sometimes ทัน it บ้างไม่ทัน contacts บ้า and ง shows just the หลง mind อยู่มีสติ in รู้ the มาก mind. ขึ้น Sometimes สะ can เทื see, อนที่ sometimes กลาง cannot see. อก I have เบาบ้าง better หนักบ้าง mindfulness. รู้ Sometimes I ว่า feel ทุก the อย่างคือทุกข์ vibrations inside ข the อ mind. คำแนะนำค่ะ Could you please give me more advice? หลงแล้วล่ะตอนเนี้ย You lost at this moment. ที่ทำอยู่ดีนะ What you do is ทำ good. ได้ดีแล้วล่ะทำถูกแล้ว What you do is good. You do correct. เห็นไหมว่ากิเลสของเราเยอะกว่าที่เรานึก
Your defilements are a lot more than you imagine, right? That's good. The more you see, the more you can see the defilements. That's the best. I see nowadays. I feel glad for you guys. Anumotana. I'm glad for you. Anumotana, Pramote are the same kind of vocabulary. It's about gladness. Be diligent, do the right way, and continue to progress. You see the changes inside about your own self. The wise one will see that you are not the same person as you used to be in the past. Used to be you lost for a long time, used to suffer for a long time, you improve. You see the truth about the body better. All that you've done, that's good. Number 4, you lost. Can you tell? 2 more. Number 2, lower your elevation that you're flying. Lower your altitude. Make it normal. Don't let it float into the air. And you go to the Brahman world. Number 5, เบอร์ห้าดูร่างกายหายใจเป็นวิหารธรรม I ช่วง observe ที่ the ผ่าน breathing มา body as เพิ่ม my การทำใน meditation รูปแบ object. บ I try to เห็น do จิต more เจริ formal ญปัญญา practice. เองบ้าง I see the mind บาง try to ครั้ง bring the รู้ wisdom บาง cultivation ครั้ on ง its ไม่รู้ own. ว่ารู้อะไร Sometimes I know, สิ่ง sometimes I ที่ don't เกิ know ด what เอ it งใน is. ชีวิตประจำวั The นบ่อย mindfulness ขึ้น arises during the สิ่ง day ที่ยัง more ติด คื frequently. อการดึงจิต What I'm กลับ stuck with is หลัง the จาก fact เห็นสภาวะ I ตามที่เคย like to ชิ pull น the mind back once เข้า I ใจ see the ว่า phenomena เพราะใจ arising. ไม่เป็นกลาง I think because เมื่อ my เค mind รี is ยด not หรือกด equanimous ดัน about มา it. ก When I ก็ feel ยังผ่า stressed น or กิเล under a ส lot อ of ยู่ pressure, ขอ I โอ still กาส surrender นั่ง to ส the มาธิให้หลวง defilements. พ่อดูครับ Can I have a chance to meditate to show you how I do it? Good. When you do the meditation, you still have awareness. Some happiness arises every once in a while. What you do is good. But you're not aiming for the calmness. That's just the extra, the byproduct. You want the truth. Buddhists practice. We're not seeking. We practice so hard. You just want to have the right view. What you get rid of, it is the wrong view. What you develop is the right view, the right understanding, the right knowledge. When you know correctly, you know about the Four Noble Truths, that the 5 aggregates are all suffering. Whenever the desire arises, these sufferings will just take over. Learn about this, and eventually, that the mind itself, it's part of the 5 aggregates. It's the suffering on its own. Continue. What you do, what you've done, it's really good. The mindfulness is a little too weak at this moment. So, whenever you have the energy to know so, when the awareness is too weak to know so, just become know so, but don't let it fall to the point where you fall asleep. Good. What you do is good. When I was practicing, I was similar to the way I practiced. I used to cultivate wisdom inside samadhi. Don't try to bring it like you are consuming drugs. That's too weak mindfulness. That's good. That's good. Number 6. เบอร์ 6 ใช้การหายใจแล้วรู้สึกตัว I เป็ use น the วิหาร breathing ธรรม and อย่า becoming ไปนึก aware คิดบ่อย แต่ as รู้ my ตัว home ได้เร็ว base. ขึ้น I am lost นั่ to ง think ภาว all นา the เห็น time, but ร่าง become กายไหว mindful เล็กน้อย faster. ก่อน I ที่ see จิ the ตจะ body นิ่ง vibrating a little bit ยังได้ before the ยิน mind becomes และ still. รับรู้ชัดเจน I still แต่ hear รู้สึกร่างกาย and เป็น become ก้อน aware of ที่ห things, นักบ้า but I ง feel the เบาบ้า body ง is like ระ a หว่าง big วัน clump that ดู it's ร่าง heavy กา or ยเคลื่อน light. ไหว
During the ดูส day, I ภา see the วะธรรม movements of ทาง the ใจ body. ที่ I ขับเค try ลื่ to อน see การ the กระท phenomena arise in the ำขอ mind คำ that แนะ drives นำว่า my ต้อง behavior, แก้ไขอย่างไรบ้าง my คะ actions. ไม่ต้องแก้ Can หร you อกไป please ทำ guide อีก me? ทำ There's ให้ no มา need ก to เท่าไหร่ correct ให้มาก anything. Do more. เบอร์เจ็ด Number 7. แป๊บหนึ่งเบอร์ Hold หก on. จิตมันไหลออกไปแล้ว Number รู้ไหม 6. The mind's moved out to think. จิตไม่ยอมอยู่กับเครื่องอยู่ซะแล้วห The นีไป mind เที่ยว doesn't แล้ว want to stay with your meditation ให้เรา object. รู้ It's ทัน moved นะ to somewhere else. Just become mindful. ถ้าจิตยังฟุ้งอยู่ก็น้อมมันลงมาอยู่กับเครื่องอยู่ If the mind's too busy, ไม่ bring ให้มันวอกแวก it back to meditation object. ถ้า Don't จิต let it มีแรง scatter. แล้วก็ปล่อยให้มันทำงาน When แล้ the วเรา mind's ตามรู้ regain ความ its เปลี่ยนแปล strength งของจิตไป and observe the เบอร์เจ็ด changes of the mind. Number 7. เบอร์ 7 ในชีวิตประจำวัน ตั้งใจ During my ทำหน้า daily ที่ life, ของตัวเอง I try เห็ to น do ความ my สุข job. ได้ง่ายขึ้น I เห็น can นิ see สั the ย happiness และจิ more ตใจตัว easily. เองได้บ่อย อิจ I ฉา see my คิดร้าย temperament. เปรีย I'm บ the เทียบ envious, the เห็น evil แล้วปล่อย thoughts, ได้เร็ว comparison. บางที I see it and I อารม let ณ์ก็ดับ go. ไปเอง รู้สึก Sometimes เบิกบาน เวลาเห็น the emotions just ยัง disappear, ขา the ดความ feelings สม่ำเส disappear. ม I อ feel glad when I see รู it. ปแบบ I still lack มีลมหายใจ consistency. เข้าออก My formal มีสติ practice, I หล use ง the สั้น breath ลง in and out, จะตั้งใจรัก become ษาศี mindful ล much more ขอ frequently. คำชี้แนะ I'll ค่ะ I'll ชี้แนะ try to keep ง่าย my ๆ นะไป precepts ทำอีก dearly. Okay, just do more. ฝึกไปเรื่อยๆนะมันก็จะค่อยดีขึ้น Just ดี keep ขึ้น doing it. It will improve over time. เวลาภาวนามันไม่ดีใน3 วัน When 7 the วัน practice is not good, เมื่อเวลาเราสะ it's ส not ม going กิ to เลสแล้วเรา develop สะส fast ม in มาตั้ง 3 นาน days, 7 days. You มั have นไม่ been เวลาเราจะต่อ accumulated สู้ your เพื่อ defilements พ้น for a จาก long กิเล time. ส When ตัณ you หาทั้งหลาย fight ก็ต้องใช้เวลา against your defilements, it takes time. โทสะเราเยอะเราก็รู้เอา When you have a lot of aversion, just know รู้ไป so. เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็อ่อนเองนะ Just keep knowing so, and เบอ then ร์ it 8 becomes weaker. Number 8. เบอร์ 8 ในรูปแบบใช้อานา My ปา form น of สติ practice, I use the ระห breathing ว่างวัน meditation. เจริญสติด้วยการดู During กาย the เคลื่อน day, ไหว I observe the คว body บคู่กับ movements การดูจิต together with the ขัดแย mind. กจากกัน The หลง aggregates ง่าย separate หล out. งบ่อย I'm เวลารู้ easily ทัน lost จิต frequently บ่อย when ครั้ง I become รู้สึก aware. ถึงแรงดันที่กลางอก Sometimes แล้ I วเห็น feel the การเกิ pressure ดดับ inside my จาก chest สิ่ง and ที่ถู see ก the รู้ arises and falls away บาง from ครั้ง something I จิต observe. บอกไม่ใช่ของเรา Sometimes the mind said หา it's กป not ฏิบัติ us. แบบนี้ไปเรื่อย If I keep ๆ จะ doing สิ้น this, ทุกข์ได้หรือไม่ครับ can I เพิ่ม achieve the liberation? การทำในรูปแบบหน่อยนะ You increase the กำ amount ลัง of มัน time you do น้อยไป your นิด formal นึง practice. You don't have วิธี enough ทำถูก energy. แล้วแต่แรง What you มัน do ยัง is ไม่พอ good, but it's just not อย่า enough ทิ้งสม energy ถะ at the นะ moment. Don't let go อย่า of ทิ้งการ samatha ทำในรูป practice. แบบจิตจะได้มีแรง Don't let go ที่ of ท the ำมัน practice. ถูกแล้วนะถูก What you do is กำ good. ลังมันไม่พอ Formal practice is important. วันนี้หล Energy วง is พ่อ important. เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ That's it for today. วันพุธวันพฤ This หัสนี้หลวงพ่อ Wednesday ไม่อยู่นะ and Thursday, I'm not here at มี the ธุระ temple. เยอะ I have ต้ errands องไป to โรง do. พยาบาล3 แห่ง I need to go to ไม่ได้ไป 3 เทศน์นะ hospitals, not ถูก to หมอ teach. กดขี่บังคับพาไป It's just the doctors asking me to visit. หมอเขาหวังดี The doctors have good มันมีเรื่องตล intentions. กในกันทั้งที There's something หมอ funny บอกให้ about ไป this. ตรวจนั่นตรวจนี้ The เธอไม่ doctor จำเป็น said, ต้อง go ตรวจ check this and หม this อ and อยาก that. รู้ And I บ asked อก the หลวง doctor พ่อไม่ได้ why. อยากรู้ซะหน่อ The ย doctor said, I wanted to know. But I ก็น่า told the รักไปอีก doctor แบ that บห I นึ่ง don't want to know. These doctors are so kind. ขับรถดีๆนะเมื่อคืนฝนตก Drive ตกหนัก carefully. It was raining heavily last เชิ night. ญ Take care.